بسم الله الرحمن الرحيم. АллахӀ Дала аьлла: مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن. Делах кхоьруш болчу бусалбачу нахана кечйина йолу ялсаманин куц, цу чохь татолаш ду-кх хийца ца луш, талха ца телхаш долу хинах охьаэхаш. وأنهار من لبن لم يتغير طعمه, шен чам хийца ца луш долчу шуьрех охьаэхаш татолаш ду цу чохь. وأنهار من خمر لذة للشاربين, молчарна мерза а долуш, корта баха а ца беш долчу къаьркъанах охьаэхаш татолаш ду цу чохь. وأنهار من عسل مصفى, цӀена хилла долчу мазах татолаш ду цу чохь охьаэхаш. ولهم فيها من كل الثمرات, массо а кепара стоьмаш ду-кх царна цу чохь. ومغفرة من ربهم, шайн Делера гечдар ду-кх царна. Кхечу аятехь аьлла Дала: أكلها دائم وظلها, цу чуьра даарш даимна хир ду, ӀиндагӀаш даимна хир ду аьлла. АллахӀ Дала ялсамане лойла вайна. والحمد لله رب العالمين.